Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni taq lún shvlvm shvngø̀mré shvngkà taq nø mònggàn sasvna cv̀mré angni World Children's Day dèni sasvna cv̀mré rì nø nvpni dvpvt nøt lǿmshìlv́m shvrà íe. Vzv̀nglap taq nøt vlǿmshìlv́m nvng té shvla we lvpat zìdang svng lúnlv́m dvpvt tvrà shvrlv́m nø nøngmaq shaqré rìò dìngjá íshàe. 2021 nøng November 20 yat nø UN kèní mvcvtshì bǿì we 60 nǿng vhøm mònggàn sasvna cv̀mré angni World Children's Day mvcvt angni íe. UN kèní 1959 nøng November 20 yaq taq sasvna cv̀mré rìò lún rà we vkoq vkv́ng nvng ceng we dangrì svng dvshvngshaq íe. The United Nations Convention on the Right of the Child wa we mònggàn móngdàn nvng ceng we vsvng pv̀n vkoq vkv́ng svng 1989 nǿng taq vrá dvshvngshì bǿì we íe. 1990 nǿng taq UN kèní nǿng vrv̀m November 20 ni svng mònggàn sasvna cv̀mré angni wa nø mvcvt dá ngí sasvna cv̀mré rì nvng ceng we rìpùng gvbà taq kèní dvráshv̀ng dvshvngshì bǿì we íe. UN kèní mvcvtshì bǿì we nǿng vrv̀m mònggàn cv̀mré angni taq cv̄n dønglv́m nvng cv̀mré rì nvng ceng we paqzí zìdang rì svng dvshvng yà ngà we íe. Mònggàn sasvna cv̀mré angni svng nøngmaq párvt nø wàò we íe ma. Sasvna cv̀mré angni nø mònggàn zìdang ku sasvna cv̀mré rì svng dvgùng shvringlv́m dvpvt nvng angmaq vkoq vkv́ng lúnlv́m tvrà shør shvngøt dvtúlv́m angmaq svng bv̀nlì wá dvzv́llv́m døngman we jò we paqzí shvngøt dvtúlv́m íe. Vkvt dø dvbùlv́m vl we cv̀mré angni taq angmaq dvpvt v́m aqlv́m dvgǿ a we hang cø̀mla tiqdø yv̀ng we gø̀mpaq rì zíò nø gvcøplv́m dvrèrì dvgǿ a nø nøt byo dvzv́l we dang gø gvzá vchvk we íe. Shvngø̀mré vdòng taq paqzí shvngøt zòngrì vsvng mvdò vrv̀m taq angmaq svng gvcøp shø̀ngjong we mvkún kún shø̀ngjong we nvng lègarì shø̀ngjong we lvmàng tìyø̄rì dvgǿ a rà we íe. Angpè angmè rì vrá cv̀mré rì svng dvzøm mvkuk we rì gø cv̀mré rì svng dv́ng vrv̀m taq tvrà shørshú shvlá rì í lúnlv́m vchvk we íe. Vsvng pv̀n vkoq vkv́ng shiqshv̀nlv́m dang paqzí shvngøt we dang nvng ceng we rì svng gø dvshvt ràe. Sasvna cv̀mré vrv̀m svng angmèò góng vdòng daqkèní dvzøm mvkuklv́m nvng vtolv́m vkoq vkv́ng lún vdu we íe wa nø shvrabín koqkv́m pè Francis í dvshvt bǿà we íe. Angpè angmè maq svra svra mèrì zì svra svra mèrì móngdàn vcúyaq shørshúrì shvngø̀mré vdòng taqkèní shørshúrì vtoq vtip we dang media ku taqkèní gø tiqdø vzø̀m lúnlv́m gvzá vchvk we íe. Sasvna cv̀mré rì nø angmaq svng tvrà shør dvzøm mvkuk we svng cíngshá nøt vl we íe. Wervtnø nøngmaq shaqré rì cv̀mré rì svng gvzà shvdiqshì nø dvzøm mvkuk tvrà dvtúlv́m wàí. Mònggàn sasvna cv̀mré angni taqkèní nøngmaq svng shvdúm we v̄le. Sasvna cv̀mré rì paqzí cv̄nshìlv́m vkoq vkv́ng v̄le. Dvzøm mvkuklv́m nvng shvla we dang taq tvrà shørlv́m ràe. Nøngmaqò wamà mvrìng, nøngmaqò vsvng mvdò, nøngmaqò móngdàn mònggàn nvng nøngmaqò shvngø̀mré dvpvt nøt vlǿmshìlv́m shvrà nø we sasvna cv̀mré maq íe. Wervtnø mòngzø̀l byo we mònggàn sasvna cv̀mré angni laqí shvngkà tánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq.